seltskonnaga Põlvamaale. Vaatame, mis siin kandis sünnib. Miks sa nii tegid? Igavakas. Siit sa välja ei sõida, tead sa seda või? Aga me võime seda kohta ju veel ühe ringi teha enne. Jah. Leidsime siit metsast ühe legendaarse kuju nimega Tõnu Tsiige, kes on kolmandat päeva metsas. Räägi Tõnu, mis sa siia metsa tulid? Tuleb teha, kui pühadagi juua ei taha. Väga õige, väga õige. Palju parem kui alkohol. Täpselt nii. Värsk õhk ja pori. Eriti on meil, kui alkohol üldse ei tarvi, siis peab hädaga käima. No, sinul ei ole mõtet üldse metsast välja tulla, kui ütleme niimoodi. Ega kodus ei oota nii midagi. Ma juba olin siin.
said lahti või? Varu osad tuleb ikka ära võtta kaasa. Kuule, tagurpidi läks käima. Tagurpidi käima. Ta ei saa aru. Öelge seal poolt keegi. Jäta seisma! Jäta seisma! Tagurpidi käib! Jäta mootor seisma! Jäta mootor seisma! Päevaga läbi sai. Ma ei tea, ma ta ei fokuseeri ära enam. Ma udunen.